السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما عطينا مفاهيم ديال الجسم المرجعي والمعلم اللي غادي تلقاوهم في صندوق الوصف، وكذلك إحداثيات لي كوردوني دان بوان إلى كوردوني دان فيكتور. هنايا غنطرقوا لتمارين ديال الحركة لو موفمون. دونك هنايا لا بروميير كيسيون كونفرتير اون كيلومتر باغ اور، عندنا 10 متر باغ سكوند، 240 متر باغ مينوت، 685 cm par seconde. On a convertir en mètres par seconde, 7,2 km par heure, 18 mètres par minute, 90 km par heure. Donc, قبل ما نخرجوا هاد التمرين خاصنا نكون عندنا معلومات على تحويل من الكيلومتر للمتر ومن السكوند لور انسي دو سويت. دونك هنايا كيبان لينا عندنا 1 متر هو 10 أس ناقص 3 كيلومتر. Une heure, il y a 3600 secondes. Ou une minute, il y a 60 secondes. Donc, هاد المفاهيم خصنا نكونو عارفينهم. كذلك خصنا نعرفو بأن إلا كانت une heure هي 3600 secondes فإن une seconde هي une heure divisé par 3600. رياضيات فقط. كذلك واحد سكوند غتجي هي واحد مينوت على 60. دونك دابا غادي نعطيو لي ريبونس. بروميير كيسيون كونفرتير اون كيلومتر باغ اور، عندنا 10 متر باغ سكوند، عندنا هنا 10 متر مقسوم على السكوند غنديرو 10 غنضربوها في 10 بيسونس موان 3 غنحولو من المتر للكيلومتر، وهنا اون سكوند هي عندنا هنايا واحد مينوت على 60 باردون واحد اور على 3600. دونك هي اون اور على 3600 هي 10 بيسونس موان 2 في 3600. دونك هنا كيبقى غير لابليكاسيون نيميريك 36 كيلومتر باغ اور. غنمشيو للثانية، عطينا 240 متر على المينوت، 240 متر على المينوت غادي نحولو من المتر كذلك نضربو في 10 أس ناقص 3 هي 0,240 على 60 اور. دونك ابخي لابليكاسيون نيميريك غادي نلقاو 4 في 10 بيسونس موان 3 كيلومتر باغ اور. دونك غنمشيو للأخيرة اللي عندنا 685 سنتيمتر باغ سكوند. دونك خصنا نحولو من عندنا 680 سنتيمتر باغ سكوند، دونك 680 سنتيمتر باغ سكوند غنحولوها للمتر غنضربو في 10 أس ناقص جوج 10 بيسونس موان 2 باش نحولو من سنتيمتر للمتر. ابخي غنلقى ابخي خصنا نحولو من المتر للكيلومتر. دونك 6,85 10 بيسونس موان 3 كيلومتر divisé par 1 sur 3600 heures, donc égal à 24,66 km par heure. Donc, pour la deuxième question, on va donner les réponses en mètres par seconde. Donc, on a 7,2 km par heure, donc il y a 7,2 km par heure. Donc, on doit multiplier par 10 puissance 3. Une heure fait à 3600 secondes. Donc, كتجينا 2 متر باغ سكوند. عندنا 18 متر باغ مينوت، نفس الشيء اللي درنا هنايا 18 متر مينوت فيها 60 سكوند، دونك 0.3 متر باغ سكوند. الأخيرة عندنا 90 كيلومتر في الساعة، دونك 90 كيلومتر، دونك 90 كيلومتر غنضربوها في 10 بيسونس 3 باش نحولوها للمتر ونقسمو على 3600 تعطينا 25 متر باغ سكوند. دونك دابا غادي نمشيو ليكزارسيس نيميرو 2. عندنا اون فواتور، هنا هاد ليكزارسيس فيه ليكواسيون اورير دو موفمون، المعادلة الزمنية للحركة. دونك اون فواتور se déplace selon une trajectoire rectiligne avec une vitesse constante v est égale à 90 km par heure par rapport au référentiel terrestre. دونك عطاونا واحد لا فواتور كي سو ديبلاس كتمشي فواحد الحركة مستقيمية، وعطاونا بأن لا vitesse il est constante par rapport à un référentiel terrestre. Première question, quelle est la nature du mouvement? Pour la deuxième question, trouver l'équation horaire de son mouvement sachant que l'abscisse à l'instant t égale à 0 et x0 égale à 125 mètres. Donc, on va donner la réponse. الكيستيون الأولى اللي هي quelle est la nature du mouvement؟ دائما عندها نفس الجواب. ما هي طبيعة الحركة؟ Donc, الجواب هو كالتالي. La voiture se déplace selon une trajectoire rectiligne avec une vitesse constante. Donc, جو دوا مونسيوني هاد جوج الحوايج، الا نقصت وحده فيهم راه الجواب ما مكتملش. دونك خصني نكتب
la voiture se déplace selon une trajectoire rectiligne avec une vitesse constante. Donc, son mouvement est rectiligne uniforme. Donc, la trajectoire est rectiligne uniforme, puisqu'elle est constante, c'est certain qu'il est uniforme. Deuxième question, trouver l'équation horaire du mouvement. Donc, on a l'équation horaire du mouvement, on a l'équation horaire du mouvement à l'état général. Donc, l'équation horaire du mouvement s'écrit sur la forme, mais les cas bien un mouvement rectiligne uniforme. Donc, l'équation horaire du mouvement s'écrit de cette façon. X de t égale à v fois t plus x0. كل شيء عندنا عطاونا لا فيتيس اللي خصنا نحولو من كيلومتر باغ اور نحولوها للمتر بار سكوند في ليكواسيون اوغير دو موفمون وعطينا اكس 0 اللي هي 125 متر. دونك كلشي عندنا ما علينا الا نغومبلاسيو في ليكواسيون اوغير دو موفمون. عندنا اكس 0 125 متر في ايكال 80 كيلومتر باغ اور. دونك خصنا نضربو في 10 بيسونس 3 باش نحولو من المتر من الكيلومتر للمتر. بي ابخي من لوغ للسكوند 3600 كنلقاو في الاخر 25, la vitesse est 25 mètres par seconde. في الأخير خصنا نعوضو في l'équation horaire du mouvement اللي غتكتب على الشكل التالي x de t v هي 25 و x0 هي 125. دابا غنشوفو l'exercice numéro 3 toujours dans l'équation horaire du mouvement. عندنا l'équation horaire du mouvement d'un mobile m selon une trajectoire rectiligne هي x de t égale à 3t moins 4,5. هنا x en mètres et t en secondes. Quelle est la nature du mouvement de m? J'ai suffi votre réponse. Deuxième question, quelle est l'abscisse du mobile aux instants t égale à 0 et t égale à 1? L'abscisse هو الأفصول. x, ça veut dire x. À quel instant le mobile passe-t-il par le point d'abscisse x égale à 0? Donc, à l'équation horaire du mouvement, soit كيعطيونا x وكيقولنا نلقاو t, soit كيعطيونا t وكيقولوا لنا نلقى x بحال الرياضيات تماما. C'est une équation. Alors la réponse à la première question بحال اللي شفنا في l'autre exercice, في l'exercice 2, le mouvement du point M est rectiligne uniforme car la trajectoire est rectiligne et sa vitesse est constante. Donc نفس الجواب. بالنسبة la question numéro 2, quelle est l'abscisse du mobile aux instants t égale à 0 t égale à 1? Donc, à t égale à 0, غنجي غنعوض هاد t, x à t égale à 0, égale à 3 fois 0 moins 4,5. 3 fois 0 هي 0, تبقى لنا moins 4,5 متر. هنا t égale à 1 seconde, شنو عندنا؟ x de 1 seconde égale à 3 fois 1 moins 4,5. Donc, هيا كتبنا هنايا x 3 fois 1 moins 4,5 كتجينا moins 1,5 mètres. Donc, c'est simple, juste كنعوضو في l'équation horaire du mouvement. نمشيو للسؤال رقم 3. Donc, à quel instant le mobile passe-t-il par le point d'abscisse x égale à 0? كيف ما خدمنا t غنخدمو x. Donc, في الكيستيون 2 كعوضنا t, دابا غنعوضو x بصفر. Donc, on remplace x dans l'équation horaire. X égale à 0, donc 0 égale à moins 3t égale à 3t moins 4,5. Donc, on aura t égale à 4,5 par 3 égale à 1,5 secondes. J'espère que cette vidéo sera utile pour vous. Merci pour votre attention et à bientôt.